Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi, nye a kraw hta kahtet ai. Ndai pra hta nang hpe ngai si den du hkra, deng sha wa le nang hpe sha saw. Hkaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang nga. Dan myihtoi ni kahte mi lai wa rai tim, deng sha wa le nang hpe sha saw. Yak hkak wa rai tim, an rau hkindun rai, rau nga lu na an shakut ra sai. Dai lam ni yawng hpe shada shagan chye hkra, an lahkawng nan sakse tai sai. Kadai hte n bung saw myit ni, ana sumsawk hkrun lam ngang kang dinghku dai, rau run let sha shakut ga. Mungkan ntsa hta ana sumsawk ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut. Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi. Shinggyim num hte shinggyim na hpe, shinggyim hpawng hte shinggyim na hpe, lahkawng rai timung, bai hte ma, tsawra myit mung, Karai Kasang a tsawra myit, rau sha ma de ai, ma de na hpe. Hkaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang nga. Dan myihtoi ni kahte mi lai wa rai tim, deng sha wa le nang hpe sha saw. Yak hkak wa rai tim, an rau hkindun rai, rau nga lu hkra an shakut ra sai. Dai lam ni yawng hpe shada shagan chye hkra, an lahkawng nan sakse tai sai. Kadai hte n bung saw myit ni, ana sumsawk hkrun lam ngang kang dinghku dai, rau run let sha shakut ga. Mungkan ntsa hta ana sumsawk ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut. Mungkan ntsa hta ana sumsawk ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut. Na re, ya, na ni ba wa, rai nga ai hku re hta hpung nga ai, anhte hku wa rai nga ai sa, myit hku ja hte, an gadau, mani ya na sha, ji sha, ala, rai nga ai, myit hkam ja hte, dama, rai nga ai, Hparit hpung hpe san ni hku chye na matu, dai ni gaw Karai Kasang man, shinggyim masha man e, hkungran na hpe jaw na matu, grau ga da ai hpa la ai law. Ya, ndai ten hta gaw, du sa ai shawa masha ni hpe e, ngai lu na, ga san san na re, dai ni, nan ga shaka hkam la na, shadang, kunpyin hpung hte shi, hkawm ja yan hpe, dai ni tara sha Karai Kasang a man, shawa man hta hkungran ga shaka jaw ya na lam hta e, pat hkum da mayu lam nga myit ni? Pat hkum da mayu lam nga myit ni? Pat hkum da mayu lam nga myit ni? Nga sai, nga sai. La nna, nung nna, nanhte dai, a san san na re. Ya, shawng nnan gaw la nna hpe, a san san na re ai. Ya, la nna rai nga ai, shadang a lu, hpaw n di bung. Na, bai nga de tsap nga ai, nung nna rai nga ai, shi hkawm ja hte, dai ni, Karai Kasang a mungga nga hte maren, Karai Kasang a man, shawa man hta e, tara sha hkungran e, a shaka hkam la na matu, myit dik ai lam nga sai ni? Myit dik sai. Myit dik sai. Myit dik sai. Myit dik sai. Dai hte hta gaw, la nna kaw na, ngu na, ma na hpe, hpaw ya na hte nga ai. Ya, ndai hta gaw, poi lu, nta masha ni kaw na, lung nta hte, hpyi shana wa ai hte, ndai hta, tsun shana wa ai hte. Nta masha ni yawng a ntsa hta, madu yawng a ntsa hta mung, grai chyeju dum nga ai, ndai mung ya ntsa hta, ja ja, hpyi lu ya mi, ngu nna, tsun yu ai. Rai sai, gaw nhkawng nna gaw, ndai ngan poi byin tai wa hkra, ya ndai gaw, sara ni ai, manghkring sara hkawng, hkungga hpung ni a ntsa hta rai timung, nran ka ntut ya hta, lam shagu nna, karum ya ai, ja gumhpraw hte karum ya ai, ningsin, nbawm aga hte karum ya ai, ngu nna, nna karum ya ai, dai ni yawng a ntsa hta mung, hpyi hpyi karum ya ai, ngu nna, tsun yu ai re. Ya dai ni mali ntsa hpe hkungga lu gara, a lu ai 2023 ni, January shata 31 ya ngu ai shani nhtoi hte mung hku hkra hkam la lu ai hte, dai ni gaw shadang ga du hpung hte shi marit hkawn ja yan hte mung, Karai Kasang a ntsa hte maren, Karai Kasang a man shawa sa man hta e, tara sha hkungran ga shaka jaw ya let, tsan dinghku gaw ya, hkungran poi lamang hpe, anhte maren hta e, grau sha taw shaga dat ai hte maren, sa du matu shang lawm nga ai, woi awn nga ai, langai hte langai ntsa hta mung Karai Kasang gaw shawng chyeju, magam bungli hpe dan ka ai na, galaw gumhpraw hkungran lu na chyeju mung lawm a ntsa hta shaman ya myit ga. Kyu hpyi a ga ai Wa Karai Kasang e. Amen. Ya, dai hta gaw, laika, Ningwan Nhtang laika, daw kaba 2 kaji 11 hte 23 hpe, chye na re. Dai majaw, Yehowa Karai Kasang gaw dai masha hpe yup kaba hte shi hku ai rai nna, shi gaw yup pyaw nga ai, shaloi shi a garep nra langai mi shaw la nna, ngai shara hpe ashan hte shatup ya wu ai. Shing rai, Yehowa Karai Kasang dai masha wa hta na shaw la ai hpe mara hte, shinggyim numsha shachyaw ai rai nna, dai masha wa kaw woi wa nga wu ai. Shaloi dai masha wa gaw, ya masha ndai gaw nye a mara hta na mara, ashan hta na ashan rai nga ai. Kaning rai nme law, shi gaw lasha hta na shaw la ai rai nga ai, ngu ai. Rai nna, Marku, 10, lamu nga nnan lat kaw nna, lasha hte numsha hpe shi hpan da mu ai, dai a majaw, lasha gaw kanu kawa hpe kau da nna, shan lahkawng gaw hpunshang langai sha tai lu na ra ai. Ning ngai ga shada hkam la rai nna, Hkristu a myit hku gaw de sa wa lam mahkra hta, Karai Kasang a chyeju hpe hkam la ai hte, ya hkrum hta hkam la law hkam la nna, Karai Kasang awng shawng ai Karai Kasang a tang da ai Karai Kasang a yaw shada da ai masing kata kaw ai, hkawng ai langai sha ai hpe, dai ni Karai Kasang a hpung shingkang hpe shingkang hte nna, chyeju madu n hkam la na ni, Hkristu a myit hku hpe sa wa lam re. Dai de hta gaw, lasha hte lasha e, hkungran ga shaka hkam la ai, shawng nnan gaw, la nnan kaw na, hkungran ga shaka hpe hkam la na re. Ya ngai, ya ngai, Dadu Hpung Byin Hpung gaw, Dadu Hpung Byin Hpung gaw, ndai ni a hkra kata, ndai ni a hkra kata, matut jum da nga ai, matut jum da nga ai, malit hkawm-ja hpe, malit hkawm-ja hpe, Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a mungga, nga ai hte maren, nga ai hte maren, hkungran la nna, hkungran la nna, nye a madu jan majing, nye a madu jan majing, shatai ai hte, shatai ai hte, nye a hkum hte maren, nye a hkum hte maren, shi hpe tsawra, shi hpe tsawra, hkungga ra, hkungga ra, lanu lahku, lanu lahku, mahkawng maga nga na nngai, mahkawng maga nga na nngai. Hkam kaja timung, hkam kaja timung, machyi makaw hkrum timung, machyi makaw hkrum timung, lu su nga mai timung, lu su nga mai timung, matsan mayan hkrum timung, matsan mayan hkrum timung, kaja timung, kaja timung, n kaja timung, n kaja timung, lam shagu hta rai timung, lam shagu hta rai timung, kaga num ni hpe, kaga num ni hpe, n masem ai sha, n masem ai sha, prat tup jaw lu nna, prat tup jaw lu nna, nye a hkungran num majing, nye a hkungran num majing, shatai sa na ni ai, shatai sa na ni ai. Dai sa, dai ni hkam la da sai, shada prat tup hkam hkan sa wa u. Ya ngai. Mayu hkawn ja gaw. Mayu hkawn ja gaw. Ndai ni a hkra kata. Ndai ni a hkra kata. Matut jum da nga ai. Matut jum da nga ai. Ga lu hpung hpung hpe. Ga lu hpung hpung hpe. Karai Kasang a mungga. Karai Kasang a mungga. Nga ai hte maren. Nga ai hte maren. Hkungran la nna. Hkungran la nna. Nye a madu wa majing. Nye a madu wa majing. Shatai ai hte. Shatai ai hte. Nye a hkum hte maren. Nye a hkum hte maren. Shi hpe tsawra nna. Shi hpe tsawra nna. Hkungga ra. Hkungga ra. ap ya ai, myi hten mu lu ai, masat sakse, dai na matu ndai ja a jaw hpe ap ya ten nga ai. Ya malai. Ya malai. Ga Tu Gun Byin Hpung gaw. Ga Tu Gun Byin Hpung gaw. Nang mare hkawn ja hpe. Nang mare hkawn ja hpe. Ndai shawa masha. Ndai shawa masha. Yawng a man e mung. Yawng a man e mung. Karai Kasang a man e mung. Karai Kasang a man e mung. Tsawra ai hte. Tsawra ai hte. Hkungran la ai. Hkungran la ai. Ga shaka masat sakse. Ga shaka masat sakse. Dai na matu mung. Dai na matu mung. Nye a tsawra ai. Nye a tsawra ai. Shawang myit yawng hte. Shawang myit yawng hte. Sutgan sali wunli. Sutgan sali wunli. Mahkra mung. Mahkra mung. Nye a hkumhkrang. Nye a hkumhkrang. Mahkra mung. Nye a hkumhkrang mahkra mung. Ap ya ai. Ap ya ai. Sakse dai na matu. Sakse dai na matu. Ndai ja lajaw hpe. Ndai ja lajaw hpe. Ap ya de ai law. Ap ya de ai law. Lajaw ap ya tsun ai. Ya ngai. Ya ngai. Mare hkawn ja gaw. Hkawn ja gaw. Nang Ga Tu Gun Byin Hpung hpe. Nang Ga Tu Gun Byin Hpung hpe. Tsawra ai hte. Tsawra ai hte. Hkungran ga si. Hkungran ga si. Masat dai na matu. Masat dai na matu. Nye a tsawra shawang myit hte. Nye a tsawra shawang myit hte. Hkumhkrang sali wunli. Hkumhkrang sali wunli. Sutgan hte. Sutgan hte. Ja lajaw hpe. Ja lajaw hpe. Nye a lata hta. Nye a lata hta. Sakse dai na matu. Sakse dai na matu. Hkap la nga nngai law. Hkap la nga nngai law. Sai, ya ndai ja gaw, la nnan kaw na, num num hpe lajaw, ya de, na e, yawng jaw a hte yawng hkra, ta hpawk hpawk shada ya. Num nnan kaw na, jang ga ai, htu ga soi hte, la nnan hpe, hte ya ai, anhte amyu nhpawng sha ni hta, anhte salang sha ni hpe, grai shalem jahku ai hta, shagrau sha-a hta, anhte hte lang ai lam rai nga ai, dai ni, num nan hku na mung, na nan hpe, dai ni kaw na gaw, nang gaw, nye a ningrum ningtau ai, dai ni dai, nye a hkumhkrang sali wunli sutgan mahkra mung, tsawra ai mahkra mung, ap ya sai ngu ai, nnan, hpawng dat hku sa nga shawa yawng a man hta, myi hte mu lu ai, nnan sak sakse ai matu, ndai hten hta e, ndai hte hte nnan hpe, nnan hpe, hte ya ai matu. Hpan da ai Madu, asak hkrung chyeju Madu Karai Kasang e, Yehowa Karai Kasang gaw, shinggyim masha hpe, nga a hkrung hte maren hpan tawn hkam da nna, dai lasha hte grau lang ai numsha hpe mung hpan da let, Karai Kasang a man shawa man hta e, Karai Kasang a mungga na hte maren, tara sha na hte hkungran ga shaka hkam la let, dinghku hpe e, sa wa lu na matu, la nnan rai nga ai, Shadang Ga Tu Gun Byin Hpung hte shi hkawn ja yan hku na mung, hkungran ga shaka hkam la masai re. Myi hte mu lu ai hkungran masat sakse tai na matu mung, shada da, masat ntsa, masat sakse hpe mung ap ya lam galaw masai re. Ndai ten hta gaw, ngwipyaw ai chyeju wunli hpring ai Hkristan dinghku hpe gawde gawgap sa wa lu na matu, dinghku nnan hpe e kyu hpyi shaman ya ga ai law. Karai Kasang e, ndai dinghku hpe Karai Kasang wa shaman ya myit. Mayat maya hkungja gumhpraw law htam wa mu ga, shadang sha sut, shayi sha sut, law law, shangai shaprat chyeju wunli hkam la lu mi ga, shangai shaprat hkam la lu na rai nga ai, dang sha shi sha su, yawng hkra hte mung, grai manu dan ai, myit su tsawm htak ai, sam nang ai, dinghpring ai, Karai Kasang a ga madat ai, kanu kawa htum sharin ai ga madat nna, Karai Kasang a man shinggyim masha a man hta myi man pa arawng lu a lu ai, Karai Kasang a arawng hpung shingkang hpe shadan shadawng lu ai, kashu kasha law law hpe shangai shakat lu ai, dinghku nnan rai lu u ga, Karai Kasang wa shaman ya myit. Ngwi pyaw. Ya ngai gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga kau htum nga ai, kasa aya gaw anhte mung, buga hpung kaw na jaw da ai, aya gaw anhte mung, dai ni, shadang wunbyin hpung hte shinggan ja hpe, Tara Sha Karai Kasang a mungga hte maren, Karai Kasang a man shawa man hta e, mungga hta shaka, jaw da sai re, ya nyan hpawng, hkam la da sai, mungga shaka hpe, prat tup, hkan nang hkan sa wa mu, mungga shaka hpe, di tung, tang ka, hkan nang hkan sa let, di tung hpe, hkri sa wa shaloi gaw, chyeju wunli hpring ai, Hkristu hku hpe, gaw hpring gaw kap sa wa mu ai re, mungga shaka hpe, jahten hkan ai, hpring gaw jang gaw, Karai Kasang a hpung na re, dai majaw Karai Kasang gaw, chyeju wunli hkam la na matu, Hkristu hku hpe gaw hpring ya ai re majaw, hkam la da sai mungga shaka hpe mung, di tung rai nna, Karai Kasang hpe hkungga tsawra ai, Hkristu hku hpe, gaw hpring gaw kap sa wa mu, dai ni anhte, nang koi lamang hta shang lawm nga anhte yawng hkra mung, dai ni Karai Kasang a man shawa man hta tara sha mungga shaka jaw ya sai, jaw da sai, hku hpe dai mung, dai n jahka la lu myit ga, dai ni Kawa, Kasha, Chyoi Pra Wenyi, Hkristu langai sha rai nga, Yehova Karai Kasang a mying nsang hta, mungga ni hpe a ya ga ai law. Yehova Karai Kasang nang hpe shaman ya nna, hpaw sin nga ai hta, Yehova Karai Kasang nang hpe shi a myi man htoi jahtoi nna, kata ya nga ai hta, Yehova Karai Kasang nang hpe matsan dum nna, ngwi pyaw shangun nga ai law. Amen. Dai ni gaw, mali kaja nhtoi zinhpa, shani nhtoi jan hpa e, ndai Manhring Sara Kahtawng Buga Hpung san tawn da ai nawku htingnu hta e, shan lahkawng hpe mayu dama lahkawng maga myit hkrum sai hte maren, ngwi pyaw ai Hkristan bungli gaw de ai magam bungli, hkungran ga shaka hkam la ai magam bungli hpe e, dai ni dai ten hta galaw la lu ai. E, Karai Kasang Wa e, anhte hpyi la ni hta, nhpung tsup ning lam ga rai timung, anhte hpe lam shagu hta, hpung hpung tsup tsup de chyeju jaw ya nna, hpung hpung gaw de let ni, mayat maya hkungga hkungga nna, mungkan hpe up lu lu na ahkaw ahkang, chyeju kaba jaw ya, dai Madu Yesu Hkristu a mying nsang hta, kamsham manoi manat dat kabu gara hpyi hkam la ga ai, tsaw htum ai Karai Kasang Wa e. Amen. Ya ndai ten hta gaw, poi wa ten na re. Anhte dai ni, lahpai ga du, hpung hpung hte, hte sharang, hpan ja, yan a, Hkristan dinghku de ran nawku labang hta e, dai ni nawku, anhte hpe lamat nawku hpyi hpyi ya ai, up hpung shara hte e, magam bungli yawng hte dai ni, nang kaw du sa nga ai, shawa sha, bung bang yawng hte, kabu gara ap kau la let, chyeju dum ai lam hte shawng nnan tsun yu hkru law, dai hta matu na, chyeju dum yu lam hta gaw, anhte mani na kaw na, ndai lam bungli byin lai wa na matu, lam shagu hta e, shang lawm karum ya sai ni, yawng hpe yawng hpe, mying n tsun ai rai timung, ya hpyi lai gaw, anhte na sai, yawng hpe chyeju dum ai lam tsun yu hkru re. Ya anhte ndai nawku hpyi ai lama ngut ai hpang gaw, anhte gun gun dum nta masha ni, dai ni, nambat langai lang na, hkungran, madu masha ni hpe mung anhte mu mu mai mai lajang da lam nga hkru re. Anhte nawku ahkying ten ngut ai hpang gaw, kyang lup masat gawk lu gaw, anhte alaw anam nna, saboi ni hpe mung lajang da hkru rai sai. Tsawra ai, shadang ga du hpung hpung hte shangun ni hkawn jang, ngwi pyaw Hkristan bungli hku gaw de sa wa lu ga matu, Karai Kasang hpung shingkang hpe shadan jahkum lu ai dinghku ningnan rai mi ga matu mung Madu shaman ya rit. Tsawra Wa Karai Kasang e, anhte ya ndai ten hta hkungran muk hpe ga na hkying ten rai nga ai. Hkungran muk tsawm htap ai nsam ngu ai namchyim ni nga ai hte maren, ndai dinghku ningnan a shawng shawng hkrum lam mahkra hta chyeju hpring tsup ai dinghku ningnan rai mi ga matu shaman ya mi. Dinghku ningnan kaw na shawng daw jaw daw ya ai hkungran muk rai nga ma ni ai. Tsawra Wa Karai Kasang e, Madu shaman ya mi. Nawku ngut na, anhte hkungran nawku lamang ngut na rai timung, hkyen lajang da ai hkungran lusha hpe mung anhte hkam la na rai nga ga ai. Hkam jang gun lagaw hpring ai lusha rai u ga matu, chyeju hpring tsup ai lusha rai u ga matu mung shaman ya rit. Hkyen lajang ya nga ai, daw jaw daw ya nga ai dinghku dum nta masha ni mung, ngwi pyaw hkam ja sak lu ai chyeju hpe hkam la lu let, n hkam la ga shwe chyeju gamhtaw nnan nnan ni mung hkam la lu shajang mi ga matu shaman ya rit. Chyeju nlang hte hpe shaman ya nna, Yesu Hkristu mying ningsang hta chyeju shakawn ai hkying ten lu shaloi, bu gara hte rau sha chyawm hkam la nga ga, tsawra Wa Karai Kasang e. Anhte hpe yubak nsin kaw nna hkye moi hkrang shaw la hta ga, ngwipyaw Hkristan dinghku hpe mung gaw de ya na, dai dinghku a gaw dai let, dai ni du hkra chyeju lam hta lam woi nga ai, dai hkye la hkrang la Hkristu Yesu a chyeju akyu u ga. Wa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai ai tsawra shawang ni, chyoi pra ai ni a lam hte mung hku hte mada ai, ngwi pyaw hku gara shangun na chyeju akyu ra ai lam hte gaw, dai ni, Karai Kasang a mungga ma hte maren Karai Kasang a ma shawa lam hta, Tara Sara hkungran ga shaka hkam la let, ngwi pyaw Hkristan dinghku hpe grau de gawgap la lu sai, ga du hpung hpung hte hpan ja, ndai dinghku nnan a shawng lam galu kaba chyeju hkam la sa wa na, dinghku asak hkrung lam mahkra ntsa hta mung, ya gaw ndai chyeju lam mahkra gaw, htani htana hpe mung dinghpring nna, rau sha nga nga shangun na myit ga law. Amen. Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi, nye a kraw hta kahtet ai. Ndai pra hta nang hpe ngai si den du hkra, deng sha wa le nang hpe sha saw. Hkaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang nga. Dan ninghtoi ni kade mi lai wa rai tim, deng sha wa le nang hpe sha saw. Yak hkak wa rai tim, an rau gindun rai, rau nga lu na an shakut ra sai. Dai lam ni yawng hpe shada shagan chye hkra, an lahkawng nan sakse tai sai. Kadai hte n bung saw myit ni, ana sumsawk hkrun lam ngang kang dinghku dai, rau run let sha shakut ga. Mungkan ntsa hta ana sumsawk ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut. Jan pru ten hte rau num ri ni mung hkoi, nye a kraw hta kahtet ai. Ndai pra hta nang hpe ngai si den du hkra, deng sha wa le nang hpe sha saw. Hkaw myit hta hkam sha ai saw myit ni, myit dik na lam hpang nga. Dan ninghtoi ni kade mi lai wa rai tim, deng sha wa le nang hpe sha saw. Yak hkak wa rai tim, an rau gindun rai, rau nga lu hkra an shakut ra sai. Dai lam ni yawng hpe shada shagan chye hkra, an lahkawng nan sakse tai sai. Kadai hte n bung saw myit ni, ana sumsawk hkrun lam ngang kang dinghku dai, rau run let sha shakut ga. Mungkan ntsa hta ana sumsawk ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut. Mungkan ntsa hta ana sumsawk ngang grin hkra, myit hkrum mang rum an rau shakut.